Takk fyrir Jóna og virkilega gaman að vera með ykkur öllum hérna í dag. Mér langar til að tala nýsköpun og græna framtíð þegar kviknar á perunni. En áður en ég fer þangað, þá langar mér svolítið að setja stóra samhengið. 1970, þá voru nokkru geimfarar um borð í Apollo á leiðinni til tunglsins. Það var sprenging um borð þegar menn voru tvo daga inn í ferðina. Styrkur koldíoxíðs um borð var hættulega hár og menn þurftu að græja stöðuna. Hvað gerðu menn þá? Menn nýttu lausnir um borð til að hreinsa loftið og lifa af. Meðal annars með handklæði, límbandi, plastpoka og plastbarka af geimbúningi. 50 árum síðar stöndum við geimfarar á jörðinni í svipaðri stöðu. Styrkur CO2 í loftinu hættulega mikill og við þurfum að nýta þær lausnir sem við höfum innan handar til þess að græja málin og bókstaflega hreinsa andrúmsloftið. Alþjóða orkumálastofnunin metur sem svo að til þess að ná loftslagsmarkmiðum okkar til 2030 þá höfum við þær lausnir sem til þarf, cirka 80% af þeim og til 2050 þá höfum við svona cirka helmingin af því sem þarf. En hverjar eru þá þessar helstu lausnir? Þetta er stóraukin endurnýjanleg orkuvinnsla, eins og Hörður kom inn á áðan, og þetta er betri nýting á orku almennt eins og einnum að koma inn á, og það er raun og veru mjög merkilegt að menn er að fara í 2 miljardar manna til viðbótar og ekki að auka orkunotkun í heild. En endurnýjanleg orkan þarf að margfaldast, eins og við komum inn á. Við þurfum síðan að nýskapa í því hvernig hún nýtt og það á framleiðslu hliðinni í það sem orkan fer. Og að lokum að þá þurfum við að fanga og nýta eða farga þeim koldvísýringi sem að eftir stendur. Landsvirkjun er virka á öllum þessum þremur sviðum. Við náttúrulega þekkjum öll að við erum að virka í dag bæði á Íslandi og erlendis. Nýsköpun í framleiðslu er hins vegar eitthvað sem við erum að eiga við með núverandi og nýjum viðskiptavinum og við erum að samaskapi að eiga við þetta með samfélaginu og öðrum aðilum sem og föngun og nýting og förgun CO2. Ég ætla að koma mest inn á nýsköpun í framleiðslu, það hvernig við vinnum með viðskiptavinum, núverandi og nýjum, samfélaginu og öðrum aðilum að því hvernig orkan nýtt, en ég mun líka aðeins koma inn á orkuvinnsluna sjálfa og föngun koltvísýrings. Aukin sjálfbærni í Íslands er langt á veg komin. Við eigum í raun og veru bara 15% eftir. En hvað eru 15%? Þetta er cirka 1 000 000 tonn af olíu sem við erum að kaupa inn til landsins fyrir svona cirka 100 milljarða á ári. Við höfum orku, iðnaðar og þekkingagrunn með núverandi og nýjum viðskiptavinum sem gerir okkur kleift að draga úr losun í framleiðslu neysluvara, hvort sem umræðir eldsneyti, iðnaðarvörur eða matvæli. En til þess að klára orkuskipti og byggja áfram upp grænt framleiðslu hagkerfi okkar til framtíðar þarf aukna orkuvinnslu eins og komið yfir verið inn á. En þar stöndum við vel og þetta samhengi oft ekki alveg nógu vel þekkt og þess vegna langaði mig sérstaklega til að koma inn á þetta. Á Íslandi í dag þá nýtum við bæði fyrir hita og rafmagn svona cirka 0,6% af landinu og þá erum við að tala alla vinnsluna, virkjanirnar, vegina, dreifinguna og svo framvegis. Allt saman á 0,6% af landinu. En áætlanir alþjóðlega gera ráð fyrir að til þess að knýja heiminn raunverulega endurnýjanlegri orku þá þurfum við svona cirka að nýta 2% af öllu landi jarðar. Ef við Íslendingar förum í cirka 1% og bætum við svæði sem er svipastórt og Mosfellsbær, Hafnarfjörður og Garðabær samtals að þá getum við verið orku sjálfstæð. Þetta er samhengið. Ef við förum aðeins hærra en 1% og höldum áfram að ræða um þessa ábyrð okkar að flytja ekki út losun og flytja ekki út landnýtingu, þá getum við mögulega að hjálpa öðrum með sín orkuskipti og sitt orkuöryggi sem er nú stærra og stærra mál eins og hefur komið inn á í dag. Orkuskipti í samgöngum verða fyrst á landi og sjó.
Rafvæðing minni bíla er komin á gott skrið eins og við þekkjum. Í stærri bílum og skipum erum við að prófa okkur áfram með fyrstu skref í rafelsneti, bæði í vetni og metanól, en í fluginu talsverð óvissa þó að rafvæðing minni flugvila sé möguleg fyrir 2030 og við gerum ráð fyrir að sjá það, sem á íblöndun líf eða rafelsnetis í flugvilaelsneti. Við sjáum tækifæri í dag að hefja undirbúning fyrir verkefni sem snúað orkuskiptum stærri bíla og skipa innan næstu 5 ára með vetni og metanóli sem ger okkur kleift að fara af stað, læra að búa til möguleika að þjónusta spennandi og hugsanlega ört stækkandi heimamarkað og jafnvel útflutning með tíð og tíma, meira það hér rétt á eftir. En talsvert hefur verið rætt möguleika útflutningi rafelsneytis í samgöngur, en sámarkaður ekki fyrir hendi í dag, hvorki alþjóðlega né hér heima. Þannig að við byrjum ólíklega þar, þó þar gæti orðið til tækifæri á næstu 5-10 árum. Einnig hefur verið talsvert rætt möguleika að flytja út rafelsneyti sem hrávöru í iðnað, fjórði flokkurinn sem að Hörður kom inn á hérna áðan. En við gerum ráð fyrir að orkuskiptamarkaðir í samgöngum verði í forgangi til að byrja með vegna mögulegra stærðar þeirra og mikilvægis hérna á okkar heimamarkaði. Og ef við setjum þetta í samhengi, 7 teravattstundir í skip og landsamgöngur fyrir 2040, þá er þetta svona cirka helmingurinn af allri orkuvinnslu landsvirkjunar í dag. Þetta eru stórir markaðir sem gætu orðið til og við gerum ráð fyrir að þurfa að hafa talsvert fyrir því ef þetta verður svona að þjónusta þetta. Þessi tvö verkefni sem ég myndist á, vetni og metanól, langar til að koma aðeins meira inn á það. Við erum að þróa verkefni sem gengur út á að taka framsækin og raunhafskref í 8 orkuskiptum þyngri vegasamgangna. Verkefni kallar á fjárfestingu á endanum svona cirka 2 miljarða, 4 megavött sem er nú ekkit svo mikið í okkar samingi, á 2 stöðum og viðtakt samstarf við innlend og erlend fyrirtæki sem á stjórnvöld og nærsamfélag. Ávinningurinn getur orðið orkuskipti 35 trukka, nokkra strætóa eða rútna. Fyrstu skref í vetnisframleiðslu sem ger okkur kleift að taka stærri skref mögulega í framtíð. Lækkun koldíoxíðs cirka 1% af vegasamgöngum og nýsköpum sem getur munað. Til dæmis í fóðurframleiðslu fyrir laxeldi sem þarf súrefni, vetni og hita, allt afurðir rafgreiningar vass. Ef vel gengur með þessa þróun, gætu við verið að horfa fram á að framkvæmdir hefjast við svona verkefni innan 12-18 mánaða sem að svo getur stækkað í framtíð þegar tækifæri gefast. Landsvirkjun er sömuleiðis að þróa annað stærra verkefni sem gengur út að taka framsækin og sömuleiðis raunhæfskref í átt á orkuskiptum, skipaflutninga og mögulega sjávarútvegs í framtíð. Verkefni kallar á fjárfestingu í þessu tilviki cirka 9 miljardar á endanum, að minnsta kosti 20 megavött og viðtakt samstarfi innlend og erlend fyrirtæki og stjórnvöld og nærsamfélag. Ávinningurinn gæti orðið orkuskipti að minnsta kosti 2 flutningaskipa, fyrstu skref í vetnis- og metanólframleiðslu sem geta verið fyrstu skref í áttina að einhverju stærri framtíð, lækkun koldíoxíðs 5-10% í millilandasiglingum og möguleikar til nýsköpunar svipað við komum inn á áðan. Ef velgengur með þróun þessa verkefnis getu framkvæmdir sömuleiðis hafist á þessum tímabili 12-18 mánuði inn í framtíðina. Verkefni sem þetta teljum við að geta skipt miklu máli fyrir ímynd, ásýnd og verðmætasköpun á möguleika hafsækinar starfsemi okkar og ímynd okkar Íslendinga til framtíðar. Við vinnum mjög náið með samfélaginu og viðskiptavinum okkar, bæði nýjum og núverandi, að orkutengdri nýsköpun í grænum iðnaði og matvælaframleiðslu. Áhrifamikil verkefni eru handan við hornið. Ísland í sterkri stöðu til að byggja upp fyrirmyndar grænt framleiðsluhagkerfi framtíðar sem lágmarkar losun og vistspor grænna framleiðsluvara og neysluvara.
Við byggjum á öflugri reynslu í landbúnaði, garðyrkju, fiskeldi og hátækni. Við byggjum sömuleiðis á nýtingu hreinna endurnýjanlegra orkuauðlinda, vatninu okkar, jarðvarmanum og vindinum. Við byggjum líka á sterku samstarfi við bæði núverandi og nýja viðskiptavini og við hugsum til langs tíma. Og með því að vera vettvangur fyrir prófanir og innleiðingu á nýri tækni og lausnum, stuðlum við að öflugum þekkingariðnaði til framtíðar. Svo ég nefni nærtæk dæmi fyrir okkur hjá Landsvirkjun er útlit fyrir að innan næstu 5 ára eða svo getum við þjónustað hóp garðyrkjuframleiðenda, örþörungaframleiðenda og eða landeldisaðila sem nýja stórnotendur raforku á Íslandi. Þá erum við að tala 10 megavött að jafnaði eða meira. Til að háleitt markmið sem þessi náist þarf skýra sýn, skipulag og samstarf til þess að leysa úr læðingi samfélagskrafta. Smátt og smátt, teljum við erum bjartsýn, er að vera til skýrari sýn og samstaða hvert við Íslendingar viljum stefna með samfélag okkar og hvernig við leysum orku- og loslagsmál og framleiðsluhagkerfi okkar til framtíðar. Á þessum grunni verða til samstarfsverkefni sem við hjá Landsvirkjun höfum trú á að muni skila okkur áhrifum og árangri sem mun skipta okkur öll máli til framtíðar. Sem dæmum að nefna Bláma, sem við erum með á Vestfjörðum, þar sem áhersla lögð á orkuskipti, sérstaklega hafsækinni starfsemi, EIM, þar sem við erum með áhersla á fjölnýtingu orkuauðlinda á Norðurlandi, Orkídeu sem horfir á orkutengda matvælaframleiðslu á Suðurlandi og víðar, og svo erum við að vinna með viðskiptavinum okkar eins og Elkem og PCC að skoða tækifæri kolefnisföngun og rafeldsneytisframleiðslu ásamt íslensku hugviti hjá SRI. Og með Icelandair erum við að skoða tækifæri í orkuskiptum í flugi og í loftinu til lengri tíma. Við Íslendingar getum sannlega ákveðið að verða leiðandi í grænu hagkerfi framtíðar. Rétt eins og þegar við réðumst í hitaveituvæðingu og raforkuvæðingu orkusækins iðnaðar á síðustu öld. Ákvarðanir sem kölluðu á framsækni, þor, þrautseigju og tryggðu okkur öfluga innviði og 100 milljarða innspýtingu árlega í hagkerfi okkar. Við getum sýnt fordæmi sem skiptir máli og sem ummunar ef við hugum vel að orkumálum okkar til framtíðar og nýsköpun. Að lokum langar mig til þess að hvetja okkur öll að nýta ljósið á perunni og taka vel á móti framtíðinni. Takk.